Tere, tere! Räägime Vene vainikuga. Mina olen Arvi Tavast ja liikuma panev jõud on see, et üritaks leppida kokku või võibolla isegi mitte kokku leppida, vaid jõuda lähemale sellele, et saada ühtemoodi aru sellest, et mis on need aluspõhimõtted, millest lähtuvalt võiks igasuguseid keelega tehtavaid asju teha. Ja mul oli hästi hea meel saada sul see fail, mille sa olid algselt enda jaoks kirjutanud ja kus oli täpselt seda sorti mõtted, mis mulle meeldivad, et kõigepealt peaks välja mõtlema, mis need päris aluspõhimõtted on. Eks ole? Sa alustad sellest, et keel on sotsiaalne nähtus, kuni kokkuleppeid. Et mulle kangesti meeldib umbes sellest, umbes nii kaugelt alustada. Ja see tõttu siis kasutaks imelist juhust, et on selgunud inimene, kes soovib niisugustest asjadest või on vähemalt nõus niisugustest asjadest rääkima ja lubaks endale tükikese intellektuaalset naudingut, kui tohib. Hakkakski äkki pihta sealt, et keel on sotsiaalne nähtus. Oskad sa seda ise kohe kirjeldada, mis moodi sa seda mõtled? Või võtame sellest su failist, eks ole, et see on hunnik kokkulepe, et kuidas midagi suhtlust arvel väljendada. Jah, et eks see fail võib aluseks olla, kui mingi tühjus eetris peaks tekkima või mõttelõng kuidagi ära kaub, aga jah, et see oli see nagu, no, kuidagi ütleme, et kogu see fail oli ajendatud ikkagi mingisugusest diskussioonist selle üle, et kas ja kes saab otsustada asju, kuidas peaks väljenduma või kuidas peavad asjad olema. Ja et ilmselt see käivitas minus kuidagi nagu siis selle aspekti, keel on kindlasti väga palju asju, ta ei ole, noh, kitsalt ainult sotsiaalne nähtus, aga et muu hulgas ka on ta sotsiaalne nähtus ja see, kuidas me väljendume, on ju noh, põhineb väga selgelt mingisugustel ise kujunenud kokkulepetel, selles mõttes, et väga väike osa nendest on võibolla selliseid teadlikke kokkuleppeid, et et paneme nüüd lapsele või koduloomale selle nime ja kutsume seda nii, see on võibolla teadlik kokkuleppe, aga suur osa keelest, mida me kasutame, on selliseid kokkuleppeid, noh, mis on tegelikult kujunenud enne meid, aga sellegi poolest nad on ise kujunenud. Jah. Ja siis, kui nüüd sellele taustale panna siis nii-öelda see kontsept keele korraldusest, mis oleks just kui püüd, siis sellele ise kujunevate kokkulepete maastikul seda kuidagi harida, sinna mingisugused vagusid sisse ajada, seda kuidagi korrastada, et need oleks siis nii-öelda teadlikud kokkulepped nende ise kujunevate kokkulepete peal. Ja siis veel edasi, et kui me üritame hakata siis paika panema, millised peaksid olema keele korralduse põhimõtted, ehk siis nendes põhimõtetes taaskord kokkuleppima, siis tekib meil juba kokkulepped kuubis. Ja see kokkulepped, kuidas me sõlmime kokkuleppeid kokkulepete kohta, et see nagu läheb nagu juba üsna selliseks, no hakkab nagu käest ära vaikselt minema, et seal on juba seda abstraktsioone on nagu hästi palju sees minu jaoks. Et minul mingitel hetkedel ma mõtlen abstraktselt, aga mingitel hetkedel ma vajan jällegi maandamist nagu mingisuguste väga konkreetsete eluliste näidetega jällegi. Jah, see mulle väga sobib, et nendel tasemetel või kirjelduse tasemetel niimoodi vahet teha, sest tõepoolest kokkuleppe kohta on ju täitsa nagu teist sorti asi või teise kategooriasse kuuluv asi kui kokkuleppe ise. Sa ütlesid, et lapsele nime panemine on näide, aga veel üks oluline näide on kirjalik keel, eks ole?
et see on ka üsna teadlik kokkulepe. No jaa, see on teadlik kokkulepe selle kohta, kuidas me no, paneme kirja seda, mida me siis suulises käibes kasutame. Ja siis ma kohe ütlen ära, mul oli sellega seoses ka üks nagu mõte käisnud pealt läbi, et tegelikult milline kergendus, et meil on need kokkulepped kirjaliku no, keele kirja panemise kohta. Sest et natuke rohkem kui aasta tagasi juhtus mul ka selline asi, et ma kirjutasin artikli suulise keele ja korpuse andmete põhjal, kus olid litereeritud suulised vestlused, nii nagu nad on, kui tüütu oli seda lugeda. No lihtsalt inimesed suulises vestluses, seal on igasugused takkertused, komistused, ülekordamised, kõnejärje, haaramised teiselt poolt, mis kõnes mõjub ülimalt loomulikuna, aga seda kõike nagu kirjalikult lugeda oli ülimalt tüütu. Ühesõnaga silm ja aju on kuidagi kohanenud ja harjunud sellega, et haarata ikkagi teksti, mis on kuidagi on vormitud nende kokku, kirjapanemise kokkulepete alusel sellisteks mugavateks tükkideks, lõikudeks ja nii edasi. Et ma ei kahtle selles, et mingi aja harjutamisega no, ma olen võimeline kohanema lugema seda suulise kõneteksti, aga ütleme nii, et see esimene, et see ei olnud nagu puhas nauding sissejuhatuseks. Jah, sa mõtled nüüd seda erinevust, et need keeled ongi erinevad, eks ju? Mitte niivõrd seda, et kuidas konkreetselt seda kirja panna? Ei, mitte konkreetselt literatsiooni, vaid et see ongi erinev. Et see ongi erinev, spontaanne kõne, no, seal on seda liiasust ja seda kõike nagu ikkagi ju palju rohkem, kui kirja me paneme ikkagi mingisuguse ekstrakti sellest, mida meil on öelda. Just, aga võib rääkida sellest, et mis moodi paneme kirja, no, kui öelda üks täiesti kirjakeelne, no, kirjutatud keelne lause, on ju võimalik suuliselt öelda ka niisuguseid lauseid. Eks? On siis mis moodi me ta kirja paneme, no, kuni selline välja, kas me palatalisatsiooni märgime eesti keeles või mitte. Kas me vältet märgime, kui siis kuidas omasid kasutame, kas me sõnade vahele tühikuid paneme, kas me suuri ja väikseid tähte eristame. Ja. Et need on ju ka kõik kokkulepped ja need on siis ka suhteliselt seal teadlike pool. Kahtlemata. Ja need on teadlikud ja neid vähe sellest, noh, kuna neid on nagu päris palju neid kokkuleppeid, siis see nõuab tublisti harjutamist, et neid kokkuleppeid nii-öelda omandada. Jah, ja nüüd mis torkab silma nende juures, just selle seoses selle teadlikkusega või selle kokkuleppe tasemega, eks ole. Et näiteks keelenõu küsimusi või kuuldavasti ka kirjandi vigu tuleb rohkem nende kokkulepete teemal, mis on teadlikumad. Kokkulepetest on kõige huvitavamad teemad, eks ole, ja need on ühtlasi täiesti kokkuleppelised. Ja kus juures see on hämmastav, ma mõtlesin ka, et ma jagan nagu ühte sellist mälestust, isegi tegelikult lapsepõlvest. Et üsna lapsena ma tuvastasin, et on olemas selline asi nagu keeletunne. Ehk siis, kui ma kirjutasin midagi, kas või mingit etteütlust. Kui ma järgisin oma keeletunnet, ma kirjutasin õigesti, nii nagu pidi. Aga nii pea, kui ma hakkasin mõtlema või mõttes proovisin mingisugust nii-öelda reeglit rakendada, siis oli enam-vähem kindel, et ma teen sealt selle vale valiku. Ehk siis ütleme, et see teadvustamise moment seal juures pigem ei tulnud kasuks, kui ma olin koolilaps. Noh, aga koolilapsena või isegi väiksemana jooksmine on üsna lihtne, eks ole. Aga proovi seda nüüd kirjeldada niimoodi, et millist lihast pingutada, kui mitu millisekundit, eks ole. Et annad sellise kirjelduse lapsele ette ja ta mitte mingil juhul ei suuda seda järgida. Ja. Aga ütled, et jookse sinna puu juurde ja jookse vabalt. Ja täpselt, ja. Et jah, aga et selle keele tunde olemuse ma olen võib-olla nüüd suhteliselt alles hiljuti nagu mingisuguse sellise siis teadusliku selgituse
saanud. Et selline asi tõepoolest eksisteerib. Oskad sa seda teaduslikku selgitust kahe sõnaga kokku võtta? No ütleme, ma ei ole seda otseselt keeleteaduse kontekstis lugenud. Ma olen seda lugenud psühholoogia kontekstis. Aga see on ikkagi see ajuomadus teha pidevalt ennustusi. Täiesti teadustamata ennustusi. No sinna maani välja, et isegi kuigi meile tundub, et me pidevalt tajume maailma sensoorselt, võtame vastu nägemis, kuulmis, impulse, siis aju on ikkagi niivõrd nutikas, et ta on taaskasutuse režiimil ja ta pööritab siin ajusõjasõna ka neid varasem, no teeb ennustusi varasema kogemuse põhjal. Ja kui ei ole mingisugust signaali, ei tule, et see varasem kogemus ei sobi, no siis me käitumige suure osa ajast nagu nende varasema kogemuse põhjal esitatud simulatsioonide põhjal. Et, ja ma arvan, et midagi sama toimub keele kasutamise ja produtseerimise puhul samamoodi. Et näiteks ma olen märganud ka enda puhul, et võõrkeele õppimine nii kaua, kuni ma ei osanud üldse aimata, et mis võib järgmiseks tulla, oli väga raske. No lihtsalt kuulda oli raske, ei kuulnud välja, mida öeldi. Aga et kui tekib juba seda sorti harjumus, et aju keerutab neid tükke sul peas, siis püüad lihtsalt sellest kõnevoost neid elemente nagu kinni ja tuvastud ja et niimoodi ongi hästi palju ökonoomsem. Ja ma lihtsalt ise mõtlen, et see keele tunne, mida ma lapsepõlves tundsin, oli ka see, et aju keerutas, pakkus midagi ja see võiski olla see, mida vaja oli täpselt. Ja see seletab ju ära kõik sellised asjad, et mis moodi on võimalik mõistmine juhul, kui tükk vahelt välja võtta. No, kui on ja. Telefoni müra või ei kuule või ootused mööda, eks ole, ei kuule, mis ta vahepeal ütles, aga sain täpselt aru. Ja see seletab ka igasuguseid nagu pealiskaudselt nagu valesti lugemisi näiteks. Tuhed seda, mis sul peas on ja siis pärast nagu vaata, ups, seal oli hoopis ikkagi natuke teist moodi see kord. Ja või see, et miks on loetav niisugune tekst, kus sõna sees on mitte sassi aetud. Esimene viimane täht ja tähted arv klapib, eks ole. Ja tekst on täiesti nagu tavalise tempoga loetav. Mitte mingit ja lihtsalt ja aju täidab need tühikud ise ära ja see pidev ennustamine. Nii, aga kuidas sellega nüüd sobib sotsiaalsus? See on ju täitsa psühholoogiline seletus keele kohta. Eks? See on ütleme ja selline ja individuaalpsühholoogiline või, või siis selline. Aga no sotsiaalsus, eks me, no, me elame gruppi täna ju. Ütleme praegune olukord, kus me oleme igaüks oma kodust ja arvuti vahendusel on suhteliselt erandlik nagu inimkonna ajaloost, et inimene kui liik on ikkagi sotsiaalne olend ja kogu see aju ja tema töö ja kõik on ikkagi kohastunud gruppis toimetamiseks ja me teeme, ma ei tea, ma kaldun võib-olla sellest natuke äkki kõrvale, aga et hästi palju neid ennustusi ja oletusi, mis peas käivad, on ju ka gruppi kohta selles mõttes, kes seal on, kes on seal liidri rollis, mis positsioonis on kõneleja, kes, mis positsioonis on tema kaaskõneleja, kas selle vestlusega, näiteks kui on mingi vestluse moment, et kas sellega siis kas luuakse nagu seda solidaarsust tunnet või siis vastupidi on see mingi selline vestlus, kus seda ühist pinda ei ole ja pigem võib-olla on mingi alus grupist välja tõrjumiseks, ütleme neid tavakeeles nimetakse võib-olla mingiteks tülideks või mingiteks sellisteks asjadeks. Et see, ma arvan, et, ja, et need, kõik need omadused, mis
on nii-öelda abstraktselt inimesel siis või siis konkreetselt sinul ja minul kui inimliigi esindajal, et need tulevad lihtsalt paratamatult kaasa siis, kui inimesed osalevad suhtluskäitumises. Et ilja aegu nüüd või nüüd just iljuti ma tellisin ka endale ühe raamatu, see kord siis keeleteadlase raamatu, Hans-Jörg Schmid, ja siis ta on loonud sellist ja kirjeldab seal mudelit siis just nagu kasutuspõhist. Kas sa oled olemas? Jah. Oma hetkeks tundus, et sa hangusid, sellepärast ma küsisin. Seda juhtub nagu selle veebisuhtlusega, et kaasane hangub lihtsalt. Okei, okay. Ühesõnaga selles entrenchment and conventionalization model ja seal keskel on kasutus ja siis see entrenchment ehk kinnistumine, see on siis see, mis toimub indiviidi peas, kuidas siis kasutussündmustes, korduvates kasutustes olnud küll keeleüksused, küll suhtlusmallid, küll noh, kõik, kuidas see kinnistub indiviidi ajus, aga siis teisel pool on siis nii-öelda see sotsiaalne pool, see konventsionaliseerumine, et samuti see, mis suhtluses kordub, see muutub siis, noh, kui ta levib nagu ühest peast juba mitmesse pähe nii-öelda, et ta levib siis ja kui ta juba mitmetes peades on kinnistunud, siis seda nimetatakse konventsionaliseerimiseks. Ma lihtsustan praegu muidugi. Ja see on väga äge seda. Ja. Äkki peaks, võtta sa enne saatsid mulle ka paar raamatut, et selle, mis sa praegu mainisid ja äkki need varasemad ka peaks kuidagi kuhugi kirja panema teist sellega soovituseks. See taaskord, mis sa praegu mainisid, kõlab mulle niisugusena, mis kohe nagu lugemise järjekorras peaks saama vahele. Ma olen ise, mul on ka see komment, ma tellin nagu mingi raamatus, ma olen nii vaimustus, ma loen, kui ma vaatan nagu seda oma kindli sisukorda, siis seal on hulk huvitavaid raamatud, mõned nendest on ikkagi läbi ka loetud, aga mõned, nii mõnegagi on nii, kus ma olen mingi esimese 15% peal ja siis juhtub nii, et juba enne tuleb mingiski järgmine huvitav raamat. Aga ütleme, selle konkreetse raamatu otsa ma sattusin tänu retsenseerimispalvele, et retsenseerisin artiklit, kus oli seda viidatud. Siis ma algul nagu pealiskaudselt tutvusin mingisuguse artikliga, no, kus raamatuautor oli tutvustanud seda. Ja ma sain sellest aru, et selles retsenseeritavas artiklis oli seda nagu valesti kasutatud, et see ei olnud üldse selle kohta. Aga siis nüüd ja tänu meie sellele diskussioonile ka, siis on tekis see huvi, et mõtlesin, et vaatan lähemalt, nagu, et mida see siis endas kujutab see selline mudel, selline kasutuspõhine keelemudel, mis kaasab ühelt poolt siis just indiviidi ja teiselt poolt siis seda neid sotsiaalseid aspekte. Aga saan ma õigesti aru, et seal on kogu keeleteadmine ikkagi indiviidide peas, et indiviidide peadest väljapool. Ja indiviidide peadest ja, aga et kuivõrd noh, see teadmine kasutussündmustest ta saab järjest nagu kinnitust. Aga need kooskõlastavad oma vahel. Ja tagasiste ahel ühest küljest käib nagu siis selle üksiku indiviidi peast, ta saab, kui ta korduvalt kasutab mingit asja, see tundub, et jõuab kohale, siis ta saab kinnitust, et see toimib, ta kasutab seda jälle ja siis ja lihtsalt neid protsesse siis, kuna see siis nagu levib diffusioon nagu rohkematesse peadesse, siis seda nimetatakse konventsionaliseerumiseks. Ja seda siis ka suunavad siis, noh, mitte individuaalpsühholoogiliselt, vaid ka igasugused sotsiaalsed tegurid siis. Noh, nagu ka just nüüd igasugused gruppi ja jõupositsiooni, igasugused sellised suhted, koostöö, mitte koostöö, sellised asjad.
jah , see mulle vägagi meeldib sensi . et see konventsioon on , eks ole , mingisugune üldistus sel juhul , tähendab konventsiooni ennast . sul ei ole mingit meetodit ligi pääseda konventsioonile endale , eks ole . no jah , see on taotleja üldistus mitmete endiviidide taotlemisel . ja paratamatult ja . ja siit minu jaoks nüüd , kui selle lähtekoha juurde tagasi tulla , et millest see jutt meil pihta hakkas , eks ole , et kes ja kuidas saab korraldamisega tegeleda ja kui korraldamist võtta siin nüüd täiesti laialt , et noh , isegi argivestluses kaasvestleja parandamine on üks korraldamise viis . no niisugune metakeeleline ütlus teise inimese keelekasutuse kohta . et siis minu meelest sellest teooriast järeldub otseselt , et see on alati võimu küsimus . et see ei saa olla mingi muu küsimus , eks ole , et kui kahel inimesel on erinev ettekujutus konventsiooni kohta . no siis nad just ei jaga konventsiooni . aga oletame , et nad tahaksid jagada . ei ole kokkulepet , kui neil on erinev ettekujutus . no aga oletame , et vähemalt üks neist väidab , et neil on sama konventsioon . Need on näiteks emakeele õpetaja ja lõpuklassi õpilane . või keeletoimetaja ja autor , kus vähemalt see õpetaja või see keeletoimetaja väidab , et neil on seesama konventsioon . või vähemalt ta väidab ennast teadvat , missugune on teise inimese konventsioon . Aga ja . et kas sel juhul on kujuteldav mingisugune meetod välja selgitada , missugune on õige konventsioon , missugune on nagu konventsioonim konventsioon või levinum konventsioon või midagi niisugust ? no ma arvan , et siin me tuleme nagu institutsioonide ja institutsionaliseerimise juurde . et siin mul nüüd konkreetselt sellest raamatust tuge ei ole , siin mõtlen oma peaga . aga et ma arvan , et ei emakeeleõpetajad , keeletoimetajad , et ma arvan , nad ei esinda iseennast , kui nad no mingeid parandusi või nõuandeid teevad , vaid et nad on , noh , esindavad seda institutsiooni , et nad on ju mingil kombel kutsutud ja seatud ühiskonna poolt aitama inimesi , noh , seda nii-öelda üldkehtivaks peetavat konventsiooni jälgima . ja siis ma jäin selle üle mõtlema , et ma ei ole endale seda tegelikult üldse selgeks teinud , et näiteks , kes Eestis meil praegu on see kõige kõrgema astme instants , kes selliseid keelealaseid meta kokkuleppeid teeb , et kas selleks on emakeele seltsi mingi keeletoimkond või ? ametlikult jah . Okei , ja EKI on siis nii-öelda siis täidesaatev institutsioon . jah , EKI kohta ei ole suurt midagi muud öeldud , kui et EKI-s koostatud sõnastikud on teema , eks ole . me fikseerime nagu jah ja teeme kätte . sõnastikud määravad , et kelle toimkond kui institutsioon määrab , eks ole , ja sõnastikud määravad , aga et EKI selle kirjatähe järgi ei määra . aga siin võib ju kohe edasi mõelda , et samamoodi nagu keelekonventsioon on ju ka see kutsutud ja seatud on üks teine samasugune konventsioon . see , et üldse on olemas haridussüsteem on ju , et on olemas keele toimetamine . siin me jõuamegi , ma arvan , sotsiaalse konstrueerimise juurde , et kogu meie ühiskond on ju sotsiaalselt ehk siis noh , grupisiseselt konstrueeritud ja et seda ei ole teinud meie , vaid seda on teinud meie esivanemad ja nende esivanemad ja . aga samamoodi ja nagu meie esivanemate esivanemad , tähendab ka meie esivanematel , nende esivanemad olid midagi teinud ja sellegipoolest nemad tegid ka , eks ole , see tähendab ka meie teeme ka , eks ju . jah , jah , nii on jah , ja . et kui 200 aasta pärast vaadatakse , et mis olukord on , siis nii mõneski asjas saab meid süüdistada . Et nad seal 21. sajandi alguses tegid midagi . ma ei nimetaks seda üldse süüdistamist . loomulikult . pigem nagu tõdemus , et . nagu , et me istume maha täna ja lepime kokku , kuidas me homme elame , vaid et see on nagu selline
no lihtsalt nagu olemise viis, millesse me oleme sündinud ja ma arvan, et no, mida muuta on võibolla väga targa planeerimisega mingil määral võimalik, aga kindlasti väga raske. Just. Ja no, see raskus on hästi teada, eks ole, et igasuguseid katseid on ju tehtud no, 100 aastat tagasi proogiti ühte ja teist, on ju mõni asi läks läbi, mõni ei läinud läbi, et need praktilised raskused on hästi teada. Mulle kangesti meeldib uurelda selle üle, et mis need teoreetilised võimalused üldse on või et ega äkki ei õnnestuks välja mõelda, miks mõni asi läheb ja mõni asi ei lähe või miks inimesed ühest küljest ootavad, et neile asju ette kirjutatakse, teisest küljest, kui neile midagi ette kirjutatakse, siis nad pahandavad selle peale. Millest sellised asjad nagu puhtureetikult? Ühest küljest võib mõista seda, et, no, et kui tegevusel on mingisugused raamid, et see no, et siis isendab turvatunnet, et need on nagu mingisugused koordinaadid, mille suhtes saab ennast kuidagi määratleda, et no, kas või no, muulgas, kas või keelelises väljendusest, et ma ei hõlju nagu ei tea kus, aga et koordinaadid lasevad nagu või raamid lasevad konkreetselt nagu no, oma asupaikast no, enam vähem nagu kindel olla. Et see on nagu üks pool asjast, et miks neid nagu, miks inimesed tahavad nagu, et neile kirjutatakse ette. Et see, ma arvan, et see annab lihtsalt turvatunnet. Aga et siis teine pool sinu küsimusest oli see, et kas saab välja, no, kuidagi põhjendada või välja mõelda, et miks, et nad tahavad samas nagu, et keegi ütleks neile, okei, see oli, aga et miks mõni asi läheb ja mõni ei lähe. Et no, seal on kindlasti palju tegureid, aga mis nagu esimesena vähe tuleb, oleks ikkagi nagu, ma arvan, need on seotud nende sotsiaalsete asjadega nagu selle prestiiži küsimusega ja siis selle gruppi kuulumise teemaga. Et kui selles gruppis, kuhu ma tahan kuuluda, nagu räägitakse või kirjutatakse niimoodi, siis ma teen ka niimoodi, sellega ma kinnistan oma gruppi kuuluvust. Või kui... ja gruppis võiks olla autoriteet või autoriteedid, eks ole, kes mingil teemal midagi ütlevad. Ja ma arvan, ja, et ja, no, et näiteks see sama keele toimkond või miks no, me teki. Ja. Et ma arvan, et ja, et sealt on tulnud nii-öelda see kuskilt nagu nii-öelda see vajadus nende siis kuidagi institutsionaliseerida ka nagu see tegevus. Et meil oleks need autoriteedid, kes ütlevad neid asju. Üsna tükka aega me saime hakkama ilma nende autoriteetideta. No, ma mõtlen, kui kogu keele ajalugu silmas no, kogu ja ma arvan, et kurja juur on 99% ajast sai täiesti ilma autoriteetideta hakkama. Kõik organiseerus ise. Kas võib olla, et see, et praegu on seda institutsionaliseerumist vaja tingitud lihtsalt sellest, et asjad on keerukamaks läinud. Et keerukus, maailma keerukus on järsult kasvanud, seetõttu ka selle kohta käiva keelelise väljenduse keerukus ja seetõttu ei käi enam jõud üle, tähendab konventsioon ei kujune enam naturaalse viisil, vaid vajab teadliku abi sinna kõrval. Ma arvan, et koer nii-öelda on maetud ikkagi sellesse kirjaoskusesse ja kirjakultuuri nagu, et nii kui on nagu suuline, ainult suurine kultuur ja elatakse väiksemates gruppides kuskil hõimudes ja et siis ma arvan, et ei ole mingi sellise nagu suunamise järgi mingisugust vajadust, aga et just nagu see kirjakultuur ja kirjaaskus, et need on nagu sellised võtmesõnad siin. Ehk siis gruppi suurus, eks ole, et nii kaua kui gruppi suurus jääb, ma olen aru saanud, et 150 on üks niisugune reegel psühholoogias, eks ole, et kui gruppi suurus jääb alla 150, et siis kõik toimib ise,
paraku kirjalikus suhtluses on grupp oluliselt suurem kui 150, see tähendab, et ta enam ise ei toimi, see tähendab, et on vaja midagi ette võtta. Ma arvan küll, ja, et ja, just see gruppi suurus on ka selline tegur, et siis on vaja juba ilmselt jah, mingit institutsiooni siis kelle poole pöörduda, kui tekivad lahkarvamused näiteks või midagi taolist. No jah, ja siis on kujuteldav ju ka olukord, et institutsioone on mitu või institutsiooni kandidaate on mitu ja neil on oma vahel lahkarvamused. Võitlevad ja. Et ühe kultuuri sees on subkultuur näiteks või mingi selline olukord. Ja näiteks nagu oli selle, hiljuti oli populaarne sõna õieti, et kas tohib õieti kirjutada, et kas tohib kirjutada õieti. Uh-huh. Ja selle tausta uurimisel selgus, noh, üritasime siis välja selgitada, eks ole, et kust üks või teine variant pärit on. Uh-huh. See, et tal on niisugune tähendus, kust on pärit ja see, et tal ei ole niisugust tähendus, kust ta et kust see on pärit. Ja Liidi Raadik seda uuris natuke põhjalikumalt. Nad kirjutavad ka artiklid sellest. Ma olen selle artikli mustandiga tuttav. Ja just. Et mulle seal eriti meeldis ütlus, et kuskil 48. aastal keegi oli viidanud, et emakeele õpetajad soovivad selle tähenduse ära keelata. Aga sellegi poolest ta püsis, eks ole, kuni 99. aastani õssides sees. Ja siis lõpuks õnnestus see ära keelata. See on nagu näide kahest võistlevast subkultuurist, eks ole, et üks tahaks mingit konkreetset kokkulepet mingis konkreetses suunas mõjutada ja siis teine ei taha. Ja no siis on niisugune võimumäng seal, mis selles konkreetses küsimuses kestis pool sajandit ja siis lõpuks üks pool võitis. Ja ega no me ei tea päriselt, kas seal oli see grupp emakeele õpetajaid või ei olnud või oli see lihtsalt nagu viis argumenteerida nagu, et ise enda seisukohale nagu tuge leida. Ka võimalik, aga kui isegi kui vaatad ainult kirjalike allikaid, et selle keelamine jõudis kooli emakeele õpikutesse varem, kui ta jõudis essidesse. Ja. Et no jah, et see oli siis nagu ja ilmselt on jätkuvalt nagu praegu noh, tegelikult see koht, kus need, kes keelt õpivad, kus nad esmaselt nagu nende nii-öelda ette kirjutatud normidega kokku puutuvad, see on just õppekirjandus. Jah, ja see on siis huvitav tõdemus, eks ole, et vaata praegu ju muhulgas selle õieti puhul. Üks oluline argument on see, et mina olen koolis ära õppinud. Mm-hmm. Ärge muutke asja, mis mina olen koolis ära õppinud. Ma olen vaeva näinud selle hoolega ära õppinud. Ma olen omandanud korrektse kirjakeele. Mm-hmm. Et suhteliselt suur osa inimestest, kes seda ütlevad, on umb kaudu meie põlvkonnas. Mm-hmm. Kes on koolis käinud kunagi 60-tel, 70-tel, 80-tel, 90-tel. Kuskil seal kandis, et kogu selle aja jooksul on olnud niimoodi, et see tähendus on õssi järgi olnud lubatud. Mm-hmm. Ja me oleme koolis õppinud, et see ei ole lubatud. Ja seetõttu me oleme sügavalt veendunud, et see ei ole lubatud. Näide jällegi võimu vahekorrast on ju kaks institutsiooni. Nende võimu vahekorrad, üks on ametlikult igasuguste keeleseaduse rakendusotsuste järgi on selle aluseks teisele, aga paraku teine ruulib, juhul kui ta on esimese kaas. No võt ja, et ilmselt ei ole olnud nagu siis silma või ka fookus ei ole olnud seal, et kontrollida õpikuid nagu selles suhtes, et ega seal ometi ei ole midagi sellist kirjas, mida tegelikult tõsse, et ei näe. Või vastupidi, mille vastandida ette näeb, sest neid asju on palju, mida asja ei näe, et või mille teemal seisukohta ei võta, ja neid teemused on hästi palju, aga see konkreetne küsimus, mitte et see sana nüüd oluline oleks, aga ta on lihtsalt nii hea näide, et see võtta ma kipun teda kogu aeg jutuks. Ausalt öeldes ma ei ole selle maailmaga kokku puutunud ja ei tea, et kuidas
sünnib õppekirjandus nagu, et ta, no, mis selle alus, noh, ma arvan, et seda teevad ära ettevõtted ilmselt, et ei ole enam nagu sellist mingit ühtset programmi ja nõudmisi nagu võibolla oli sellel ajal, noh, kui mina õppisin näiteks ja võibolla ka sina, et nüüd võibolla käib see kuidagi teisiti. Küllab ta nüüd käib teisiti, jah, aga mõte on ju sellinud sama ja. Väri 60-ndatel tegi ju samamoodi õpikud, tegelikult see on tema õpikud olid samamoodi selle koha peal õssiga vastuolus. Jah, et siis polegi tegelikult jõuame sinna nii, et tuleb tõdeda õpikute jõudu. Jah, ehk siis institutsioonide vaheline võimu erinevus. Ja. See on seal sotsiaalsete parameetrite hulgas, et sul on need võimu vahekorrad kõnelejate vahel. Ja nüüd järgmine huvitav küsimus on võimu vahekorrad selle naturaalselt kujuneva konventsiooni ja institutsioonide vahel. Kas seal üldse on mingisugust lootust? Tähendab, kas seal, noh, kui me nüüd näeme, et see õpikute institutsioon teeb õssi institutsioonil niimoodi kerge vaevaga ära, et kas see naturaalselt kujunev konventsioon, mitte nüüd õieti küsimuses, vaid mõtleme mingit sellist küsimust, kus see naturaalne konventsioon kuidagi nihkub pesatüüpi sõnade käänamine näiteks. Et ta niimoodi tasapisi nihkub. Samas kui vähemalt osa institutsioone on selgelt paigal ja selgelt taunivad seda nihkumist. Et mis on vajalik, et see naturaalne nihkumine siis kuidagi peale jääks? Revolutsioon. See meenutas mulle, see mida sa kirjeldasid, meenutas mulle sealt marksismis õpitud nagu tootlikud jõud ja tootmissuhted. Kui ülemkihid enam ei saa ja alamkihid enam ei taha. Et jaa, et kui pole kaotada midagi peale ahelate, siis jalgu jäänud tootlikud suhted, need tuleb nagu revolutsiooniga nagu kukutada. Ja. Ei, no seda muidugi tähendab, see eeldab, et revolutsioon tundub olevat organiseeritud ettevõtmine. Revolutsioon on ka üks konkureeriv institutsioon. Eks? Aga kui revolutsiooni ei ole, kui sellel konventsiooni nihkumisel ei ole kedagi, kes seda nagu eest veaks või kes koondaks, vaid see on niisugune täiesti naturaalne nihkumine. Ja vaikselt nihkub. Ja ma saan aru ja need institutsioonide poolt paika pandud asjad, need on paratamatult ikkagi, nad on fikseeritud mingil hetkel ja nad hakkavad tasapisi nagu jalgu jääma. Et see tundub olema kuidagi nagu sisse programmeeritud sinna, et need tuleb siis ikkagi aega ajalt üle vaadata lihtsalt. No, aga siis see ülevaatamine toob meid tagasi sinna, et kui institutsioon ei oleks, noh, mõtleme, ma ei tea, Eesti puhul 500 aastat tagasi, et mitte mingisugust institutsionaalset kelle korraldust Eesti kelle kohta ei olnud, noh, mitte mingisugust niisugust ametlikku nii-öelda kooskõlastamist. Tolle ajal ju ka konventsioonid kuidagi moodi nihkusid. Ja tolle ajal, kui olid konkureerivad nihkumised või noh, niisuguses olukorras, kus ei ole institutsiooni, kui on konkureerivad nihkumised, siis see lihtsalt oleneb sellest, mis tundub loomulikum, eks ole, mis inimestel rohkem meeldib, mis suuremale hulgale inimestest meeldib või mis meeldib sellele võimupealikule, kellel on rohkem järgijaid või et see kuidagi moodi kujuneb, eks ole. Ja nüüd samamoodi, kui me mõtleme praegust olukorda, kus need institutsioonid on olemas ja institutsioonid peavad siis varem või hiljem mõtlema, et kas nad nüüd aitavad oma selle ametliku kirjelduse järele või mitte. Või et kas nad juba praegu aitavad järele või ootavad veel natuke või et kas nad aitavad selle järele nende üksiksõnade puhul või terve gruppi puhul. Et siis neil on ju samasugune mõtlemine, et
nad siis peaksid nagu üritama tunnetada, et mis see jõudude vahekord seal naturaalse konventsiooni alal on. Kas äkki niimoodi siis või? No selles mõttes jah, et ma arvan, et seal tekib, no, et institutsioon ju peab olema ka nii-öelda legitiimne, et tal... No me mängime, et on legitiimne. Peab olema usaldus nagu, ja. Ja, me mängime, et on usaldus. Mängime, ja. Et on ka pädevus. Ikkagi ju siis ju, nii-öelda nagu selle sootsiumi noh, nagu hõvanguks kasutama, noh, kes on teda siis kas kutsunud või valinud nagu sinna institutsiooni. Aga nüüd, kui selle institutsiooni lähteandmed, noh, mängime niimoodi, et see institutsioon on igas mõttes ideaalne, eks ole, ta on täiesti legitiimne, ta on kõike teadev, noh, ta teab keele kasutuse kohta kõike, eks ole, tal on ülevaade kogu kasutusest ja see ülevaade sisaldab tõdemust, et konventsioon nihkub, osa inimesi on ära nihkunud ja osa ei ole. Ehk et on tekinud olukord, kus see naturaalne konventsioon on nagu kadunud või kaheks hargnenud. No, äkki isegi niimoodi, et mingisugused sotsiaalsed kihid on jäänud vana konventsiooni juurde ja mingisugused, no, näiteks nooremad inimesed või näiteks mingite konkreetsed eriolad esindajad või mingi haridustasemega inimesed või mingis piirkonnas elavad inimesed on millegi pärast otsustanud minna uue konventsiooni juurde. See tähendab, et kui me nüüd mingisuguse muutuse teeme selle kõike teatva ja legitiimse institutsioonina, siis paratamatult me satume vastuolu nendega, kes ei ole selle konventsiooniga kaasa näinud. No jah, jah, jah. Paratamatult. Ja nagu näitab praegu, no näiteks selle sama õieti teemal saadud tagasiside, see ei ole piisav lahendus, et mõlemad on õiged. Ja need, kes on veendunud, et ainult minu variant on õige, et ei tohi öelda õieti, eks ole, võib öelda ainult õigesti. Neid pahandab ka see, kui öelda, et mõlemad on võimalikud. No jah. Pahandab isegi see, kui öelda, et mõlemad on võimalikud ja see teine on haruldane. Isegi see pahandab, kui öelda, et mõlemad on võimalikud ja see teine on kõnekeelne. Kardan, et kuidagi siin nende diskussioonide taustal on ka meie ühiskonna nagu laiem selline polariseerumine. Ja et osad on nagu rohkem isikuvabaduste ja isiku enesemääramise nagu toetavad nagu seda vaadet ja teised on rohkem nagu sellised võib-olla nagu konservatiivsemad ja tahavad, et rohkem oleks kindlamaid norme ja reegleid, mille põhjal orienteeruda. Jah, see on mulle väga tuttav mõte. Ma 10 aastat tagasi üritasin ühe anonüümse küsitluse veebis teha. Et ma ei väida, et see nagu üks üheselt nagu poliitiliste vaadetega kohe nagu... No mina lootsin, et on. Nagu üks vastajaga ütles, et nüüd üritatakse siin tõestada, et homofoobid tahavad rangemat keelekorraldust. Jah, seda ma üritasin välja selgitada, et kas on niimoodi, et on erinevates valdkondades konservatiivse ja liberaalse maailmavaate vahel... Ja ma arvan, et see võib olla valdkonniti erinev, jah? Valdkonniti täiesti erinev. Täiesti vabalt võib olla, et inimene omasoolisi vihkab, neegreid ei vihka või vastupidi. Ei ole niimoodi, et ühe vihkamisest eraldub teise vihkamine. Polariseerumine jääb. Jaa, just lihtsalt see polariseerumine on igal teemal eraldi, et sulle. Nagu nüüd viimasel ajal need maskinduseks ole või need seisame Eesti vabaks versus istume Eesti vabaks. See läheb täiesti mingisuguseid teisi liine pidi, et täiesti vabalt võib olla, et selles küsimuses teisel pool rindejoont on inimene, kellega ma muidu olen kõigis küsimustes nõus. Jah. Et ma ei teagi, kas minu jutust on sulle mingit nagu hingepidet või? On. Mulle väga meeldib see mõte, see konventsiooni seletamine
indiviidi psühholoogia kaudu. See, et tegelikult seda konventsiooni ei ole ju kuskil mujal kui indiviidide peades. Ja parimal juhul me võime neid indiviide jagada tavainimesteks ja keeleteadlasteks. Mm-hmm. Et keeleteadlase peas ta on nagu läbimõeldum ja teadustatud kujul. Ja, aga sellegi poolest kahe keeleteadlase peas on vältimatult erinevad konventsioonid. No isegi kahe keeleteadlase peas. Isegi selliste keeleteadlaste peas, kes ühiselt koos ühte grammatikat kirjutavad või sõnastiku teevad. No detailides võib-olla erinevad, aga mingi ühisosa peab ikkagi olema. Ei, loomulikult. See on üks korduma kippuv möödarääkimine, eks ole, et kui ma ütlen, et inimeste konventsioonid on erinevad, et siis ei, et erinevad. Ja mitte seda, et nad ei suuda oma vahel suhelda, eks ole, vaid ma mõtlen just nimelt vaidlusjuhtumeid. Et kui tuleb mingisugune vaidlus sel teemal, kas tarkvara saab testida või mitte või kas pasta tähendab makaronitoodet või mitte või kas selle koha peale käib oma või mitte või kas vabadust seda tohib kirjutada väikse tähega. Et alles siis tuleb see erinevus ilmsiks. Aga see on ühtlasi minu mõelest täielik nimekiri huvitavatest kohtadest. Sest need kohad, kus ei ole huvitavane, see, et me... mis see näide oligi resissöör, kirjutame nii nagu me teda kirjutame, eks ole, selliste susisevatega. Et see on täiesti väljaspool küsimust ja see ei ole nagu keelekorralduse mõttes huvitav teema üldse. Et kõik need konventsioonide erinevus või need võimusuhted erinevate konventsioonide vahel, need tulevad ilmsiks ju ainult nendes küsimustes, kus need konventsioonid on erinevad, kus on mingisugune vaidlusküsimus. Ühed nii-öelda mõjuisikud arvavad teistmoodi kui teised mõjuisikud. Mm-hmm. Ja. Või no miks mitte ka, ma ei tea, õue peal kaks pubekat on ju. Need ka ju arvavad erinevalt ja need ka ju kohati võtavad sõna teise keele kasutuse kohta. Jah, vot ise ei ole ammu pubekas olnud ja enda pubekad on ka juba suureks kasvanud, aga ma kalduks arvama, et pubekatel on nagu see gruppikuulumise teema nagu eriti tähtis. Et ma arvan, et pigem kui, et olla üksinda keegi, kes arvab teistmoodi, nad leiavad endal ikkagi mingisuguse arvamusliidri, kellega olla samamoodi. No või hakata ise selleks arvamusliidriks, eks ole võimaluse korral. Ja või hakata ise selleks. Ja see võib ju olla igas küsimuses võib olla erinev arvamusliider. No ma mõtlen mingi uue väljendusvahendi ja sinna seltskonda toomisel. No iga üks võib ju, kui ta natukenegi võimu on kambas, siis ta saab ju hakkama sellega, et ta mingi uue nalja toob sisse, mis siis... Oh jah. Veelsu dokumentist. Mulle meeldis õiliskeel versus piisavalt hea keel. Aha, jah. See, et... ühest küljest me võiksime ju piirduda sellega, et keel lihtsalt ajab ära meie väljendusvajadused, et me saame lihtsalt ühiskonnana toimida. No jah, see on nii-öelda see instrumentaalne suhe keelde, et ta on lihtsalt väljendamise tööriist ja piisab, kui ta selle asja nagu hästi ära ajab. Ja teine variant on siis õilis, mida sa võrdlesid paabulinnu sabaga. Ma tõin sisse jah, kuna see paabulinnu saba on nagu selline kujund, mis on saanud sümboliks, mis tähistab siis nagu selliseid ornamente, mis ei ole otseselt vaja eluga hakkama saamiseks. Või isegi vastupidi. Mis on need nii-öelda kulukad signaalid, mida siis isend on valmis kandma selleks, et näidata... demonstreerida, kui head geenitel on. Ja et see võib olla, noh, konkreetselt sellele isendile võib see olla väga tülikas, raske või isegi hukkumisega lõppeda. Aga jah, et noh, ma arvan, et keeles võib ka olla selliseid asju, noh, mis nii-öelda on seal, mille roll on olla võib-olla ornamentiks, mida ei ole ilmtingimata
suhtlemiseks vaja nagu selleks, et piisavalt hästi hakkama saada. Aga mis on hakkama saamine? Kas see sama oma geenide edasikandmine ei ole hakkama saamise osa? No see, et demonstreerida, et mul on head geenid. No, näitan sabaga, näitan keelekasutusega. No, pikemas evolutsioonilises vaates kindlasti heade geenide demonstreerimine tagab nagu paljunimise edu nagu järgmistes või geenide edasimine kui järgmiste põlvkonda, et selles mõttes on see ikkagi ka hakkama saamise osa, sul on õigus. Ja. Aga et lihtsalt nagu mingis lühivaates suhtlemine, me ei seosta seda nagu kohe nagu geenide propageerimisega. No mitte otseselt, jah. No mine tea seal pubekate kambas. Ja. Kui suur see vahe ikka on, eks ole. Aga see lihtsalt tähendab analüüsi tasemet vahet, eks ole. Ja, aga et ütleme, et kas või nagu mingisugused sellised eristused, mis tunduvad juukse karva lõhki ajamiseni, kas või õieti ja õigesti. Ikkagi kui mina olen suutnud selle ära õppida, siis järelikult vaata, mul on nii head geenid. Mm-hmm. Ja järelikult, noh, Ma olen teinud pingutuse, eks ole. Ma olen teinud pingutusi, mind tuleks eelistada. Ja see on umbes samamoodi nagu, ma ei tea, nagu doktorikraad, eks ole. Nagu doktorikraad, absoluutselt, ja. Sama sorti asi. Ja väiksemas skaalas, aga ikkagi, on nagu tunnistus selle kohta, et ma olen võimeline pingutama ja saavutama nagu selle taseme, et kuuluda sellesse hõimu, kes teeb sellist eristust. Mm-hmm. Ja mitte, et sellel eristusel oleks nagu sisuline tähtsus, eks ole? No, ma arvan, et need, kes nagu, seda pooldavad, küll nad suudavad selle ju enda jooks ära mõelda, et see ikkagi on sisuline, et nagu nii, et ma ise nagu ei usu asjasse, mille eest ma tuli ingeliselt võitlen, ma ei usu, et see nii oleks. Ma arvan, et inimesed pigem ikkagi siiralt usuvad, et see on tähtis ja vajalik. Ja muidugi inimesed usuvad. Mm. Ma mõtlen, et kui nüüd kvantitatiivse keeleteadlasena mõõta seda, et jälgida inimeste suhtlust ja teha katseid, eks ole. Näiteks seal samas etteütluses. Inimesed ju, see, et nad selle peale pahandasid, see ju aga nii öelda vale keelekasutuse peale pahandamine eeldab ju, et ma tegelikult sain aru. Et kui ma poleks aru saanud, siis ma ei oskaks ka öelda, et see vale on. Mm-hmm. Siis ma ütleks ainult, et oi, mis see siin on. Et see on nagu väljaspool minu konventsioon. Ja et ma praegu hetkel ei saa kaasa rääkida, sest ma ei jälginud seda etteütlust. Nagu. No, kuidas see täpselt oli? Ja juhuslik näide. See, et seal tekstis oli õieti, oli õiksuse tähenduses. Aha. Ja siis inimesed pahandasid, inimesed ma ei paindu niisugust asja kirja panna. Kuigi seal loeti õigeks mõlemalt, sulle inimene kuulis õieti, pani kirja õigesti etteütlusesse. Okay, ja tekis see hüperkorrektus, nagu et see soov nagu seda etteütluse teksti parandada. Ja. Aga see parandamine, nii selle koha peal kui ka näiteks keeletoimetamisel. Vaata keeletoimetajad ju ütlevad, et nad teevad teksti paremini arusaadavaks. Mm-hmm. Aga see, kui ta teeb seda paremini arusaadavaks, see ju eeldab seda, et ta ise saab sellest aru. Teine kord ma arvan, et see võib nõuda pingutust. Mm-hmm. Ja täiesti nõus. See võib nõuda ka üle küsimist. Ja. Et kuule, mida sa ometi siin mõtlesid? Loomulikult võib seda mõelda. Aga vähemalt mingil määral leidub ka selliseid keeletoimetaja tehtavaid parandusi, kus ta ei küsi üle. Kus ta võibolla isegi väga ei mõtle selle peale, sest see on nii levinud koht, eks ole, ma ei tea, põim lauses ja ajast koma puudu, eks ole, ta lihtsalt automaatselt paneb seda sinna. Mm-hmm. Või midagi muud niisugust. Või ortograafia vead
või need, kes, kellele ei meeldi sõna poolt, et kui ta näeb sõna poolt, siis ta automaatselt tõmbab selle maha. Ehk siis ta saab sellest tekstist aru, teeb seal mingi muutuse, mille ta väidab olevat arusaamise parandamise eesmärgiline. No jah, et ma arvan, et keeletoimetajaga on ka samasugune lugu, et ta ka ei esinda ise ennast, vaid institutsiooni, nagu, kes on no, kutsutud ja seatud. No, selle... no jällegi konventsioon, eks ole. Et kohandada neid tekste no, paremini konventsioonile vastavaks. Jah, esiteks tal on, nagu me jõudsime järjeldusele, on ju, et konventsioon on ainult inimese peas, see tähendab, et konventsioon keele kohta on ainult selle parandaja peas. Et tal ei ole juurdepääsu konventsioonile kui niisugusele, eks. Paremat juurdepääsu autoril. Ja teiseks on tema peas see konventsioon, et ta on kutsutud ja seatud midagi tegema. Et mis asi see konkreetselt on, mida ta kutsutud ja seatud on. Ja. Et ka need on noh, nii see keelekonventsioon kui ka see institutsiooni konventsioon, institutsiooni esindamise konventsioon. Ma arvan, et eks sellega vast tegelevad ülikooli need vastavad õppekavad, et neid konventsioone ühtlustada. Et need konventsioonid kõigepealt võib-olla ka kehtestada ja siis ühtlustada. Et kes selle elukutse valib, see ikkagi ju teab, mida temalt oodatakse, kui ta ühe teksti ette saab, mida temalt üldjuhul oodatakse. Oled sa proovinud ülikoolis õpetada? Ilmselt oled. See on olnud väga sporaadiline, et praegu on tudengite puudus ülikoolides, nad ei kipu nagu väljaspoolt mingi kursi tellima. Ja, aga et varasematel aastatel on seda ette tulnud. Ja. Kognitiivset kritikat olen Tallinna ülikoolis lugenud mingi kursuse. Ja mis su mulje on oma edukuse kohta? Tähendab, noh, enne kui sa vastad, ma ütlen enda kohta, et ma ka olen proovinud õpetada 15 aastat ja tulemus oli see, et edu puudus täielikult. Mille hindad oma edu? Selle järgi, et kas mul õnnestus kedagi ümber veenda? Kas mul õnnestus kellelegi kedagi panna vähemalt kaaluma seda lähenemist asjale, mida ma üritasin neile rääkida? Et see on, lähtepositsioon oli niisugune, et nemad arvasid ühtemoodi, mina arvasin teistmoodi ja ka lõpppositsioon oli sama. Nemad arvasid ühtemoodi, mina arvasin teistmoodi. No võt, minul ei olnud see setting, ei olnud päris selline, et mul olid lihtsalt tudengid, kes olid valikainena võtnud selle kognitiivse keeleteaduse kursuse ja mina hindasin oma edu selle järgi, et 10 üliõpilasest 2 tükki vaatasid mulle säravate silmadega otsa ja ülend olid oma seadmetes ja tegid mingit oma asja. Mina õpetasin nii ammu, et siis veel õnneks ei oldud seadmetes. Ja et ma ei tea, et siis tegelikult mul ikkagi lõpuks jäi nagu positiivne mulje sellest. Mm. Et ma ei seadnud endale eesmärgiks kedagi nagu milleski ümber veenda. Ja no see sama... Sul on, su aine oli selles mõttes hea või on, et ta on nagu neutraalne, eks ole, ta on teaduslik. No jah, ja ta pakub lihtsalt nagu teistsugust alternatiivset, mingisugust vaatenurka ja võibolla isegi nagu huvitavaid asju, seal mingisugune metafooriteooria või kehapõhisuse asjad ja no, mingisugused sellised asjad, mis, no, mis seostuvad argieluga ja mingil kombel ja mis on, nagu ongi põnevad. No jah, see võib olla lihtsalt see, et sul õnnestus nad põnevaks teha või et selle ala inimestel enne sind on õnnestunud nad põnevaks teha ja et see keelekorraldus või ka terminoloogia, mida ma üritasin rääkida, et seda ei ole keegi siiamani osanud põnevaks teha, mina kaasa arvan, eks ole, ja siis sinna see vaikselt sumbuski. Aga miks ma selle jutuks võtsin on see, et sa ütled, et ülikoolid valmistavad või noh, ühtlustavad seda konventsiooni, eks ole. Või üritavad seda konventsiooni kehtestada. Ja no, üritasin, ei osanud. Et mina kui ülikool,
oli ka periood, kus ma olin kirjaliku tõlke õppekava juht Tallinnas, et siis ma üritasingi selle osakonna abil seda konventsiooni kehtestada ja levitada ja see ei õnnestunud kohe absoluutselt mitte. No võt, see on väga huvitav nagu selline sotsiaalpsühholoogiline siis selline eksperiment nagu, et mis siis puudu jäi? Et... Jaa, see üks asi on sotsiaalpsühholoogiline eksperiment, aga teine on, on see sama juurdlemine, et, sulle, et, et mis moodi konventsioonid üldse töötavad. Mm-hmm. Et, et kas üldse on realistlik konventsiooni nihutada sellise viisil, et sa üritad ülikoolis ühte teist konventsiooni õpetada. Et sõltumata, kas see on keelekonventsioon või, või mingisugune meta sinna otsa. Jah, jah. Et, et... Ja et ma arvan, et kui midagi nagu välja pakkuda, midagi, mis on nagu hoopis teistmoodi kui see, mida tavaliselt õpetatakse või räägitakse, et siis peaks olema nagu kuidagi väga karismaatiline mingisugune ere särav täht ja siis kindlasti mitte nagu kohustuslikus korras, vaid et nagu, et mis tõmbaks nagu kohe enda poole. No ilmselt on muid meetodeid ka, eks ole, see sama kohustuslik, kui seda ikka päris efektiivselt teha, ma ei tea, Põhja-Korea stiilis on, et siis äkki töötaks ka või oleks mingi majanduslik huvi mängus. See on ajupesu. Ja või kui oleks majanduslik huvi mängus, eks ole, et, et nad näeksid, et päriselt õnnestub teise konventsiooniga saada paremaid töökohti või, või midagi mida ma neil üritasin väita, eks ole, sest selle ajal, kui ma tõlkimise õpetamist alustasin, oli niimoodi, et minu tõlkimise hind oli kolm korda kõrgem kui lähima konkurendi hind. Et ma üritasin nagu sellele viidata, et vaata, kui sa tõlgid nagu mina, sa võid küsida kolm korda rohkem. Mm-hmm. Ei mõiganud mitte kuidagi. Mm-hmm. Ja seal võib olla ka noh, lisaks sellele, et mingisugused välised, noh, kõik need karismaatilisus, võim, raha, kõik see on ju selle teema välised. Kui räägime sellest, et missugune keel on või mis moodi keel töötab või mis moodi keel on, et kuidagi töödelda, et siis kõik need asjad on ju selle teema välised, missugused kõrvalised asjaolud, millega ma seda konventsiooni üritan mõjutada. Kas võib olla, et ka selle, noh, et midagi oleneb ka nende, nende kahe konventsiooni iseloomust. See võrne konventsiooni siis see, kuhu ma üritan seda nihutada. Et võib-olla no see nagu puht abstraktne arutelu, et võib-olla see oli milleski suhtes nagu kuidagi väga võõralt mõjus, sest kui nüüd tulla nagu selle meie vestluse alguse poole tagasi, me krõtime peas nagu neid juba olemasolevaid no, esitusi, küll sensoorseid, aga igasuguseid muid stsenaariume, nagu, no, mis teevad meil maailmast aru saamise nagu hästi palju vähem ressursinõudlikuks. Et siis kui sinna nagu kuidagi äkitselt midagi nagu väga võõrast ja teissugust või harjumatust, et noh, selle protsessimine võtab lihtsalt nagu nii palju, on nii energiamahukas. Et ma arvan, et võib-olla see teeb seda natukene noh, tülikamaks nagu omaks võtta. Just ja see on noh, kuna täiesti juhtumisi see juht, mis mina üritasin rääkida või noh, mingis mõttes üritan ka praegu, eks ole, käib selle sama konventsioonide kujunemise mehanismi enda kohta. Mm-hmm. See on nagu tore, vähemalt enda jaoks tore on viidata sinna tagasi, eks ole, et noh, hakkan natuke kaugemalt pihta, et see konventsioon, mida ma üritan nihutada, on see interpersonaalsus, eks ole, et kuskil väljaspool indiviide on mingisugune konventsioon, millest indiviidid lähtuvad. Mm-hmm. See on täitsa keelekasutuseski kinni, eks ole, räägitakse keelekasutajatest, keelekasutusest, et on keel ja siis seda kasutatakse. Mm-hmm. Mitte vastupidi on, et on kasutus ja siis sellest vaatle ja järeldab keele, nagu mm-hmm. see meeldib mõelda. Ja kui ma neile siis sinna juurde räägin, et seda oma seisukohta, noh, mis tundub, et langeb võib-olla mõned sõnastuse erinevused välja arvatud, langeb kokku sinu seisukohaga, et keel on indiviidi peas, indiviidid
võimaluste piires suhtluse kaudu kooskõlastavad oma ettekujutusi. Et kui ma siis seda pilti neile üritan rääkida, siis nad on oma selles interpersonaalsust sisaldavas pildis kinni, et sulle nad teevad ennustusi sellest pildist lähtuvalt ja seetõttu mind ei kuule. Ja siit on tore, no tähendab, ei saagi kuulata, eks ole. No, ongi nagu põhimõtteliselt sein ees, et nad ei saa vastu võtta infot, mis sellest nende ennustusest erineb. Ja tore on minu mõelest siin juures see, et see, et nad seda vastu võtta ei saa, näitab, et mul on õigus. Sest seda ma neile väidangi, eks ole. Suhtlus toimib niimoodi, et te praegu ei saa vastu võtta seda, mida ma praegu räägin. No ja seda ei võta seda vastu ja siis hurraa, eks ole. Mina olen rõõmus, et mul on õigus, aga nemad on endiselt kinni oma seisukoha juures, et mul ei ole. Oma edu elamuse. Ja no mina saan edu elamuse tõepoolest, aga... Sa olid ka pettunud. ei, no vaata, siin ilmselt tuleb vahet teha selle vahel, et ma saan edu elamuse, et mul on sisuliselt õigus, eks ole. Aga ma saan nagu selge feili elamuse, et mul taaskord ei õnnestunud neile selgeks teha, et mul on õigus. Jah, ja, aga tead, ütleme hea, et see, no, see ongi sinna sisse maetud, see vastuolu nagu. Jah. Et mingis mõttes... Ja et ütleme nii, et neid uusi arusaamisi ja uusi stsenaariume ja neid kõike, ma arvan, tuleb kuidagi tutvustada vähe haaval ja varem tuttava kaudu. Et niimoodi tasapisi võib-olla saab siis uuristada nagu teed sellele, et midagi teistsugust, et see muutuks nagu... vastuvõetavaks ja pika peale konventsionaalseks. Noh, seal võib isegi mõelda niimoodi, et see ei ole üldse realistlik, kui on niimoodi, et mingi konventsioon, ütleme see varasem konventsioon, on millegi poolest noh, näiteks vähem töömahukas või et tal on mingid muid kognitiivsed eelised. Tema protsessimine selle uskumine, et kuskil on mingi keel, on lihtsam kui selle uskumine, et see keel on minu peas ja mina vastutan oma keele eest. Üldiselt ei taha vastutada. Et see on nagu, et need asjad on nagu sellised kuidagi intuitiivselt vastuvõetavad ja nagu no, igapäevaste kogemuste põhjalt nagu kergemini suhestutavad. No maa kuju näiteks. Kuidas? Maakera kuju või noh maa. Kera on vale öelda, et selle okei, ma seda ma võtaks nii nagu, et ütleme nagu siis noh, et Newtoni füüsika käsitleb nagu enam-vähem seda, mis meil siin noh, läheduses toimub ja mis on nagu pilguga haaratav ja nii. Aga et kuskil mingi galaktikate vahel ja et seal on juba no, teissugune füüsika hoopis ja Newtoni seadused nagu ei ole kõige otstarbekamad. Et nagu, et see nagu, et võibolla, et selle keelest mõtlemisega on ka nii, et need on nagu mingisugused igapäeva argi elul põhinevad analoogid, millega me läheneme. Selles mõttes no, asjastamine on üks kõige lihtsamaid viise, kuidas nagu ümbrust, no, kuidas ümbrusega suhestuda. Teine viis on seda personifitseerida. Nagu. Ja sa mõtled nüüd keele asjastamist või personifitseerida. Ja ütleme ja, et kui mingisugune tundmatu raskesti hoomatav nähtus, siis et sellega kuidagi suhestuda, sellest ise mõelda või sellest koguni lastele rääkida, siis, no, siis me kodustame ta nagu niimoodi, et me asjastame, et jah, et on olemas selline keel ja et see koosneb sellistest tükkidest, näed, nende nimed on sõnad ja et see, ma arvan, et see on selline loomulik ja üdini inimlik, et sellega ei ole nagu midagi valesti iseenesest. Ja tundub, et selle taoline protsessimine no, võibolla ei ole kognitiivselt nii nõudlik nagu. Et need samamoodi nagu
ümbrus koosneb siin mingist esemetest ja tükkidest, noh, kergem mõelda ka keelest, et on põhimõtteliselt midagi sarnast. Kuidas sina elad üle selle, et sa keeleteadlasena oled asjad üle ei mõelnud, eks ole raamatuid lugenud ja oled jõudnud mingisugusele sellest tavaettekujutusest teistsugusele järeldusele? Ja oled selles ilmselt suhteliselt kindel. Et sa näed enda ümber, et inimesed arvavad täiesti teistmoodi. Inimesed arvavad niimoodi, nagu sina arvasid enne, kui sa hakkasid selle valdkonnaga tegelema. Kas sa ei tunne vajadust neid kuidagi järele aidata? No minul on seda niimoodi, et see juhtub nagu üks üheses suhtluses, nagu oma lähiümbruskonna inimestega, et kui ma nagu loen jälle mingisugust põnevat raamatut, millest ma vaimustan, siis ma räägin seda, siis me arutame ja niimoodi, aga ma ei ole tundnud nagu seda, et ma peaks minema kuhugi väljakule ja hakkama inimesi ümber veenma, et tegelikult on kõik hoopis teistsugused, et vaadake mind, mina tean, sest et mingil kombel ma olen teadlik sellest ka, et ma vaimustun ühest asjast, siis ma vaimustun mingisugust järgmisest asjast ja et ma ei ole võib-olla piisavalt stabiilne figuur nagu selleks. Väga tuttav. Ei, no üks asja on jah see, et kas nüüd mina olen see, kes teab või kas minu figuur kuidagi asjasse puutub, aga just see, et kui tundub, et mingisugused ühiskonna elu asju õnnestuks korraldada paremini, juhul kui lähtuda teaduslikust teadmisest keele kohta, selle asemel, et lähtuda mingist naiivteooriast. Kas või näiteks see sama seaduste sõnastamine või midagi muud niisugust, et naiiv ettekujutus annab ühesuguseid juhtnööre, mis moodi seda teha ja keeleteadlus annab teistsuguseid juhtnööre. Ja siis keeleteadlased on justkui nagu uurinud ja justkui nagu usaldusväärselt uurinud, et nende oma annab objektiivselt paremaid tulemusi ühiskonna elu korraldamiseks. Ja siis seda tehakse sellegi poolest selle naiiv ettekujutuse järgi. Aga kas on nagu konkreetselt mingid sellised uurimused olemas? No, ma praegu üritan genereerida näidet. Ja ma arvan, et, no, et see oleks nagu põnev uurimisteema, aga et kas seda on ka päriselt tehtud, et ma näiteks ei tea. No kui nüüd üritada täpsemat näidet, siis no, näiteks see sama keelekorraldus ise, eks ole. Mitte nüüd viimasel ajal, aga 100 aastat tagasi oli ju tõsine ideaal, et üritaks korraldada keele niisuguseks, et ühele tähendusele vastaks üks sõna. Et ühemõtteline suhtus oleks võimalik. Ja juristid ju kohati üsna selgelt väljendatuna tahaksid seda ka praegu. Nad ütlevad, et juures on oluline, et tekstid oleksid ühemõttelised. Ja nüüd keeleteaduses on hästi teada, et tekstid ei saa kohe mitte kuidagi olla ühemõttelised. Kohe nagu mitte sinna poolegi. Mis tähendab, et igasugused ettevõtmised, kaasarvatud kulukad ettevõtmised, kaasarvatud oluliste tagajärgedega ettevõtmised, nagu näiteks seaduste ja lepingute sõnastamine ühelt poolt ja kohtus tõlgendamine teiselt poolt, põhinevad eeldusel, mille kohta me teame, et see ei vasta tõele. Põhinevad eeldusel, et juurakeel on ühemõtteline. No jah, aga samas me ei saa ju ka teha niimoodi, keel on mitmetähenduslik, me ei saa teie kohtu asjas mingit otsust vastu võtta. Mitte seda, ega ma seda ei pakku. Ma pakun, mina läksin oma mõttega lihtsalt nagu edasi, et kui me sellest printsiibist lähtuks, et keel on nagu nii küündimatu, et me ei saa midagi kindlalt nagu, et siis, no, eks elu on kuskil seal vahepeal kindlasti. Ma ei ütleks, et ta vahepeal on, ma ütleks, et ta on väga ühes servas. Et ta on peaaegu alati 99,99% tekstidest on kõigile asjaosalistele üheselt mõistetavad. Aga jällegi see 0,001%, kus nad ei ole kõigile üheselt mõistetavad, on see ainuke huvitav osa. See on see, mis kogu kohtusüsteemi elus hoiab.
et kui on mingisugune tõlgenduste erinevus, et siis tuleb kohus mängu. Kui ei ole, siis ta ei tule mängu ja see ei puutu asjasse. Ja mis minu mõelest seal on nagu keeleteaduse arusaamadega vastuolus, on see, et nad üritavad välja selgitada tõde. Nad nagu viitavad sellele, et nad üritavad välja selgitada, mis seal seaduses tegelikult kirjas on. Samas kui selle välja selgitamiseks, keeleteaduses teame, et selle välja selgitamiseks meetodil lihtsalt puuduvad. Nagu kui meie siin alguses rääkisime, et see on ainult võimu küsimus. Et see on, ja. Nagu Aleksei Kelli ütleb autori õiguse teemaliste vaidluste kohta, et oleneb kohtuniku tujust. Mitte millestki muust ei ole. Ja see on veel mingisugune termin nagu seaduse mõte. Seadusenda tahe oli just seadusenda kavatsus. Midagi sellist ja ma ise ei ole selles valdkonnas tegutsenud, aga et lihtsalt on jäänud kõrva nagu, et okei, et mingid asjad on kirjas, aga et siis kui läheb nagu üksik asjade tõlgendamiseks, siis me peame lähtuma mingisugust laiemast nagu, et mis selle laiem kavatsus oli, et siis nagu sellest pidepunkte otsima. Just, aga kus sa tead, mis see laiem kavatsus oli? No juhul, kui see on kirjas näiteks. Aga kui ta ei ole kirjas, kui vaidlus ongi selle üle, mis kirjas on, üks ütleb, et ta teab, et seadusandja mõtles seda, aga teine ütleb, et ta teab, et seadusandja mõtles toda. On palju ilmne, et seadusandja mõtles toda. Ja see on nii, et nii palju ka raha on, siis nii kaugus see kohtus jõutakse. Et see, see on lihtsalt üks natuke praktilisem näide nüüd, et selle asemel, et ma ka usun, et juristid tõsiselt usuvad, et nad selgitavad välja teksti tegeliku tähendustega. Et nad ei valeta, et nad ei häma, et ei ole niimoodi, et ta tegelikult teab, et see on ainult rahas kinni. Umbes, et kui ma olen kallim advokaat, et see võida. Vaid, et nad tõsiselt arvavad, et neil õnnestub tõde välja selgitada. Lihtsalt probleem, niisugune eksistentsiaalne probleem on see, et teadlased ei tea tõde. Raha teab tõde või. Ja. Et tead, aga samas nagu siiski, ma ei tea, seaduste kirja panemisest nagu päriselt loobuda vist nagu ka ei saaks, sest ütleme, nagu sa ütlesid 99 ja veel komalgi juhul nad ikkagi on selleks tugipunktiks ja teevad oma töö ära nagu, et need on võibolla mingid vähesed juhud, kus see asi läheb sellisele pinnale, et ei teagi, et kas kastis oli kass või ei olnud või oli pool kassi ainult. Et mõlemad on võrdselt tõenäolised. Ja. No, on ju suhteliselt sageli ka juhtub, et keelenõust küsitakse seaduste tõlgendamise kohta, mis on ka illustratsioon sellele, et inimesed arvavad, et see on keeleline küsimus. Mul on üks tekst, ma tahan teada, mis see tähendab. Tõepoolest, kui suhtus oleks ühemõtteline, kui igal sõnal oleks täpselt üks tähendus, igal tähendus oleks täpselt üks sõna, siis oleks võimalik sõnastikus järgi vaadata, mis see tekst tähendab ja oleks võimalik anda lõplik tõde on ju. Eki teatab, mis on õige vastus. Ja, aga see on ka nagu kurb, kui teadlased ei tea, kes nime poolest teadma, aga tuleb välja küsid nende käest, siis nad on nagu suures segaduses ja hakkavad rääkima, et ühte pidi on nii ja teist pidi on naa ja kolmat pidi nii ja siis tuleb välja, et teadlased ei tea. Ja kus juures on väga vaja, et nad teaksid. Ja. Selleks, et suhtus toimiks, on väga vaja, et äkki teaks, mis sugune on sõnade tähendus. See on ka institutsiooni küsimus. Nagu, et olla teadlane ja olla keeleteadlane on ka nagu siuke institutsioon. No jah, samas olla arst on ka institutsioon, eks ole. Ja kui on niimoodi, et on mingi ravimatu haigus ja sellel patsientil väga on vaja, et sul oleks sinna õige vastus olemas, et sa teaksid, mis see ravi on, aga sa paraku ei tea. Ei, no loomulikult tuleb möönda neid olukordi, kus jah. Või oled majandusteadlane, eks ole, et sellel ja.
investoril on väga vaja teada, kas investeerida siia või mitte. Küsib majandusteadlase käest on ju ja sa paraku ei tea. Jah. Keeleteadlasega samamoodi. Ja see on ilmselt ka üks vastuolu, mis konkreetselt tekis häiritsele. Institutsiooni nagu institutsiooni sort on selgelt väljendamata, selgelt kokku lepimata, et kas me oleme teadusasutus või me oleme autoriteetasutus. Jah, et ütleme hea, et ühiskonnal ilmselt on ootus, et no, igasuguseid ootusi, tegelikult palju erinevaid ootusi. Ühel osal on ootusi võibolla, et oleks teadusasutus, aga mõnel teisel on ootusi, et see on see koht, kus saab vastuseid, kuidas on õige ja kuidas peab ja kuidas ma veel talle ütlen, et kuidas peab. Nagu. Neid projektsioone on igasuguseid ja ootusi. Ja siis on küsimus, et mis moodi me tahame nendesse ootustesse suhtuda. See on juba nagu... Ja. Eks me, ma arvan, et meil on mingi põhimissioon või mingi selline asi kuskil nagu ka enda jaoks ja üldse jaoks vähemalt kirja pandud nagu mingi, mis ei tähenda, et see peaks olema muutumatu ajast aega, et küllab sedagi saab kohendada, kui on vajadus selle järgi. Jah, aga isegi kui seda mitte kohendada, siis väga vabalt võib juhtuda, et inimes, et see, mis meil on kirja pandud, ei mõeta kuidagi inimest ootus. Ja muidugi. Ja ta ei proogi sinna vaadatagi, aga see vähemalt endal nagu hea tunne, et aga meil on ju kirjas. Või isegi, kui ta sinna vaatab, siis no, see on vastuolus tema ennustustega. Jah, ja ta ei näe seda ilmselgelt. Ta ei näe seda. Jah. Just. Aga no, ma arvan, et ilmselgelt see, et päris kõikide inimeste kõikidele ootustele ei ole võimalik vastata ei üksik isikule ka institutsioonil, et ikkagi no, mingid enesemääratlemise piirid meil ikkagi on. On, no, eriti kui me saame vähemalt enda jaoks viidata mingisugusele uurimistulemusele selle kohtades. Näiteks see, kui inimeste ootus on, et me teeme suhtes ühemõtteliseks ja me viitame, et siis meie jaoks triviaalsele faktile, et ühemõtteline suhtes ei ole võimalik. No ja, aga me viitame samas nagu mingisugustele autoriteetidele, kes võibolla on seda varem uurinud, aga me konkreetselt võibolla ise ei ole uurinud seda, et ühemõtteline suhtes ei ole võimalik. No see, miks ma väidan, et ei ole võimalik, on see, et võimalike mõtteid on, noh, muidugi on keeruline seda uurida, eks ole, kuidas sa uurid mõtete arvu. Sõnade arvu on võimalik korpusest järgi vaadata, eks ole, et seni on eesti keeles dokumenteeritud umbes 6 miljoni sõna, 6 miljoni erineva lemma kasutus on. Ma pakun, et mõtteid on oluliselt rohkem. Isegi kui me moodustame kuni paarikümne sõnalist lauseid nendest sõnadest, noh, isegi neid on mingisugune lõplik hulk, isegi nendest on mõtteid rohkem, kas või selle poolest, et mõtted ei ole diskreetsed, on ju. Ma saan mõtted natuke nihutada. Jaa, aga võibolla üks viis, kuidas teha oleks. Vaata, koolis kunagi oli nagu selline ülesande viik nagu ümberjutustus. Et võibolla mingi selline uurimus siis, et antakse ette üks tekst ja inimesed või no, mitte pitte ei anta, vaid pigem võibolla suuliselt kantakse ette, et siis tuleb teha sellest ümber jutustuse. Ja siis saab nagu teada nende jutustuste kaudu siis, et kui palju sellest mõttest jõudis kohale või ei jõudnud. Et võibolla on võimalik seda kuidagi mõõta ka. No kindlasti jah, saab ju ka kontroll küsimusi. Ja. Nagu koolis oli lugemiskontroll. Ja. Kuhu ta seerel läks? Ja. Et siis on võimalik, ma arvan, protsendid välja arutada, et kui palju mõttest jõuab kohale, kui palju hajub ja muutub millekski muuks. Jah, seda niguni, jah. Et sellega saab siis näidata, et sellel konkreetsel juhtumil ühemõtteline suhtlus ei töötanud. Ja seda võib ja, teha ka niimoodi. Kui suures ulatuses töötas ja kui suures ulatuses ei töötanud. Ja
praegu mul meenub, seda on natuke ka tehtud ja veel... Pigem arvaks, et on, jah. Veel eriti huvitaval alal Reet Hendrikson tegi katseid ohvitseridega ja lahingukäskudega. No just. Nagu reaalselt teise ohvitseri sõnastatud, no mitte Reeda enda sõnastatud, vaid teise ohvitseri sõnastatud lahingukäsud ja nende kohta siis kontrollküsimused. Kui sa selle käsu ellu viid, siis kus see üksus paikneb, kas ta on siin või seal? Ja selgub, et kõrgelt haritud kaitseväe tegevohvitserid saavad kaitseväes harjumuspärastest lahingukäskudest aru täiesti erinevalt. Mitte niimoodi, et mõnikord harva on mõni isik erinevus, vaid täitsa niimoodi, et kui vastus on jah või ei, siis vastused jagunevad pooleks, et pooled on jah ja pooled on ei. Ja see on muidugi kõrge riskiga selline koht nagu... Ühest küljest kõrge riskiga ja teisest küljest ta on hea uurimisobjekt selle poolest, et seal on ekstra vaeva nähtud, et see suhtus oleks nii ühemõttele nagu vähegi võimalt. Ja on... Et seal on väga nagu ranged ette kirjutatud, missugused väljendusviisid on lubatud ja missugused nii. Või samamoodi just äsja käisin, kuna ma olen pähe võtnud süsta hobi, et siis käisin raadioside kursustel, kuna üksi merel ja oleks tore, kui oskaks seda aparaati käsitseda. Ja seal ka need näited, mida seal kursuse juures lasti hädaabi kõnedest või hädaabi raadiokutsungitest, kus inimesed lihtsalt ütlevad oma asukohta valesti. Ja täiesti üheselt kokku lepitud, eks ole, mill viisil tuleb oma asukohta väljendada, isegi kuni selline välja, et mis moodi neid numbrid öelda. Numbrite hääldus on ette antud, eks ole, tähtede, selle nimi on see spellimine, eks ole, see alfa, bravo ja nii edasi. See on täpselt ette antud, et sellegi poolest inimesed teevad seal niisugusi vigu, mis on eluohtlikud. Ütlevad oma asukoha niimoodi valesti, et päästed lähevadki teise kohta. Need katsed minu mõelest sellest narratiivi ümberjutustamise katsest veel rangemini või veel nagu rangemas olukorras näitavad, et isegi nagu väga ranges olukorras ei ole ühemõtteline suhtus võimalik. Võt siis mingid tegurid on, mis varjutavad nagu seda. No, minu mõelest see tegur, mis varjutab, on see sama ennustamine ise. No just, et peas käib mingi et mis moodi keel toimib. See, et ühemõtteline suhtlus ei ole võimalik, see tuleneb otseselt sellest, et mis asi see suhtlus üldse on. See ei ole masinate vaheline suhtlus. See ei ole niisugune, et on kokku lepitud, et üks tähendab seda ja null tähendab toda. Siin ongi pidev ennustamine ja... Ennustuste kontroll. Või ka ebakindluse vähendamine, nagu Harald Baenile meeldib öelda. Et mul on mingisugused ootused või see sama ennustus on. Ma ennustan, mida teine tahab öelda. Ja siis kuulemine seisab selles, et ma kitsendan oma ennustust. No just, kui seal on midagi, mis on vastuolus minu ootusega, siis ma kas korrigeerin oma ootust või... No siis on kevasti. Kui mu ootus on, et ma ei tea, kui tuleb, ma ei tea, inimene tuleb tänaval vastu ja ma näen, et hakkab midagi ütlema, eks ole, siis mul on... ootus, et ta küsib teed kuhugi, küsib kella, küsib suitsu, norib tüli. Ega väga palju muid võimalus ei ole. Ja siis, kui ta hakkab häält tegema, siis ma nagu nende hulgast kitsendan. Aga kui ta nüüd teeks midagi täiesti kummalist, eks ole, ta hakkaks mulle, ma ei tea, luuletust deklameerima. Siis ta oleks haetada. Jah, see oleks mõeks nii ootamatu, et ma nagu ei haakuks üldse. See ei ole selle piirkonna hulgas, mille seest ma kitsendama tahan hakata. Ja ilmselt kõik need, see on loll näide, eks ole, aga kõik need nõudlikumad või realistikumad näited on töötavad üsna saamaselt. Ja see on nagu, sobib nagu väga kokku selle
sellega, et kuidas aju toimib. Kui ennustab. Jah, see kõik, suga on tore rääkida, nagu ikka on tore rääkida inimesega, kellega sa nõus oled. Saad seda kinnitust enda mõtete kõlbulikuse kohta. Mm. Ja kummaline on see, et tundub olevat niisugune süsteem, et keelest rääkida psühholoogidega on sageli, seal tuleb sagemini seda emotsiooni kui keelest rääkimisest keeleteadlastega. Ma loodan, et on erandeid. Sa mainisid ka enne, et üle tüki aja tellisid raamatu keeleteaduse avalt. No ja mitte päris üle tüki aja, aga lihtsalt, et ma ennem olen vist sulle rääkinud nagu rohkem teistest. Ja kui mulle. Ja. Et ma loen praegu ka ideofoonidest ühte raamatut õhtuti, mis on ka nagu väga huvitav teema praegu minu jaoks. Ja no äkki see on niimoodi siis, et see on tasemete erinevus. Et kui meil et keeleteadus uurib keelt kui etteantud nähtust ja psühholoogia nii palju, kui ta keele kohta midagi arvab, tegeleb sellega, et mis see keel üldse on. Ka seda, aga siis nad kasutavad ka igasuguseid keelelisi kategooriaid oma katseteks ja selleks nad peavad ise ka neid kategooriaid kuidagi täpsemalt võibolla mõõtma mõnikord, nagu ma ei tea, mingi abstraktsus, konkreetsus näiteks või sellised asjad. Eks seal on ka nagu palju eri tasemel huvisid nagu keele suhtes. Ja just, et eri tasemel. Ja, aga see muidugi, see tuli meil siin vestluses välja ka, et see mind on varasematel aastatel nagu kuidagi sisemiselt palju lõbustanud nagu see küsimus. Üks asja on see, et ma ei tea, kas on teisi teaduse arusid, kellel oleks veel nii suur segadus oma peamise objekti kohta kui keeleteadlastel, et mis asi see keel üldse on. Ja siis veel mind lõbustab see küsimus, aga kus ta on? Ja see käis meil täna siin just läbi, et ta on nagu laiali inimeste peades. Ja okei, sellel hetkel, siis kui vestlus toimub, siis ta on õhupõnkumisena siin kuskil. Ei, keel ei ole ju. No. Need konkreetsed hälikud ja nende jada on. Ja okei, no mingi tunnismärk, tunnismärk tema olemasolust. Ja. Et lõpus. Lõpus on olla keeleteadlane. Jah, suur aitäh. Minu ootus läks, minu ennustus läks ilusti täide, oligi tore 2 tundi. Jah.